Hnub no kuv Mos Xeem Yaj yuav los qhia vib thi siv thiab vib thi noj tus tshuaj ntsuab Pho Li Tis ntawm no rau nej txhua txhua tus na. Vib thi noj nws yooj yooj yim xwb, koj yuav tau xuv tshuaj yog tsib taub ces koj tho tag nrho tsib ntsia, ho xuv peb taub ces koj tho tag nrho peb ntsia. Ntawm no kuv tab tom qhib cov tshuaj thiab yuav noj rau nej sawv daws saib. Cov tshuaj ntawm no nws yuav muaj cov ua tej ntsia thiab nws yuav muaj cov ua tshuaj quav nas kos ua ib lub na. Yog hais tias cov ua ib ntsia zoo li ntawm no ces koj cia li pov rhees ntawm qhov ncauj xo xwb los laib. Ho yog hais tias cov muaj lub yas li lub ntawm no, koj ho tsis xav muab xo es koj ho xav muab nws qhib rau hauv cov dej, do do cov dej li no koj mam li haus los yeej tau ib yam nkaus li na. Cov tshuaj ntawm no nws yuav tsw tsw qab xwb, nws tsis muaj qhov tsw ntxhiab tsw phem li na yom. Xws li lub yas ntawm no kuv muab qhib thiab nchuav rau hauv cov dej no kuv mam haus. Ho ntawm no yog cov tshuaj kuv muab pov qhov ncauj ces xo, cia li muab nws do do rau hauv dej ces haus kiag sib lawm ua ke li no lawm xwb na. Lub sij hawm thaum koj noj cov tshuaj no, cov khoom noj uas koj noj tau, koj noj laib nqaij npua, nqaij ntses, nqaij os, zaub paj zaub ntsuab dham maj xaj xwb na. Ho koj yuav tau caiv cov khoom noj xws li nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij twm, kab pib, pa dej, pa les, dej cawv, npias, pev txij, tej yam qaub ntsim ntsim ib iab. Koj yuav tau caiv khoom noj kom zoo zoo rau lub caij koj noj tshuaj no koj tus mob thiaj li yuav zoo sai nawb.